Beagan iomagaineach mu dheidhinn, ach ann an dòigh eile, chan eil latha, tha b' urrainn dhomh latha nas fheàrr a bhith agam. Agus tha i fhèin a-muigh mar-thà, so. Hiya! Duncan fhathast a' cràdh. Casan gach taobh. Casan gach taobh. Tòin. Comas. There you go. Oh, listen, listen. Lu, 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 yeah. Ar motorbike. Ah, yeah, ann an dòigh. Mar as fhada seo, bidh e ceart gu leòr, chanainn. Chan eil e ceart cho tippy sin. No. Penalty. Ah. Hello. Seo sinn, a-mach à seo. Thig suas mu dheidhinn, tha mise a' dol a-nis. Ciamar a tha thu a' faireachdainn? Tha mi a' faireachdainn cho cofhurtail, actually. Tha mi, nach eil? Ciamar a tha thusa a' faireachdainn, Duncan? Sgoinneil. Loving it. Cofhurtail gu leòr? Absolutely. 'S e dìreach a bhith chill, is it? 'S e chill, sin e, sin e. Sin rud a tha mi faighinn a-mach sa phrògram seo, dìreach a bhith chill. Tha mi a-nis gad thuigsinn, Victoria Kilgour. Tha mi a-nis a' tuigsinn thusa ann am bàrr sin, son na bliadhnaichean air a bhith a' dèanamh seo. Mholainn-sa kayaking agus coiseachd no dol air bicycle no càil mar sin, gu duine sam bith. Oir dhomh fhìn, cha b' urrainn dhòmhsa a bhith a-staigh fad an latha. Feumaidh mi faighinn a-mach agus beagan èadhar fhaighinn timcheall air m' aodann agus bhithinn an uair sin a' faireachdainn rèidh. Agus chanainn-sa gum bu chòir dhan mhòr-chuid a bhith sùileachadh air dè dh'fhaodadh iad a dhèanamh, chan eil thu a' faighinn àm dhut fhèin agus 's e sin a tha thu a' faighinn anns an àite mar seo.